Урааҥхай сахалар уонна Эллэйаада кинигэ ааптара Гаврил Васильевич Ксенофонтов. Кини биллиилээх историк, этнограф, фольклорист Гаврил Васильевич Ксенофонтов. Кини 1888 сыллаахха тохсунньу ый 15 күнүгэр Тиит Арыы Төрдүс Малдьаҕар нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1907 сыллаахха Дьокуускайдааҕы реальнай училищены, онтон 1912 сыллаахха Томскайдааҕы университет юридическай факультетын бүтэрбитэ. 1913-17 сылларга Дьокуускай куоракка кэлэн адвокатынан үлэлээбитэ. Онтон 1920 сыллаахха Иркутскайдааҕы университет этнограф идэтин баһылыыр. 1921 сыллаахха Саха сиригэр кэлэн элбэх фольклор, этнография материалын хомуйар. Онтон 1923 сылга Булуҥҥа Күкүр диэн Күһүр диэн бөһүөлэккэ баран эмиэ материал бөҕөтүн хомуйар. Дьонтон 24 сыллаахха материал бөҕөлөөх төттөрү Дьокуускай куоракка төннөн кэлэр. Онтон 1925-26 сылларга улахан айаҥҥа турунар. Ол курдук Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Марха, Ньурба, Сиэйэ, Сунтаар, онтон түмүгэр кэлэн Хакасия уонна Бурятияны айанынан түмүктүүр. Ол курдук айаннаан кэлэн баран библиотекаларга, архивтарга үлэлиир. Сэбиэскэй Союз улахан куораттарыгар олорон эрэ үлэлиир эбит сөп. Онтон Иркутскайга олорон туох баар муспут үлэтин бэрээдэктиир. Онтон дьэ бу 37 сыллаахха ол муспут үлэтин мунньан Урааҥхай сахалар диэн улахан бастакы кинигэтин бастакы туома тахсар. Ол сыл дьиэ кэргэнин кытта Московскай область Дмитров куоратыгар көһөн бараллар. Онно кини Москватааҕы издательстволарга материалларын туттаран Эллэйаада диэн 465 страницалаах кинигэни тааттарар. 38 сыл муус устар 22 күнүгэр балыырга түбэһэр, онтон Верховнай суут түмүгүнэн атырдьах ыйыгар хомолтолоохтук ыталлар. Гаврил Васильевич Ксенофонтов дьыалатын кэнники 19 сыл буолан баран биирдэ хаттаан көрөллөр эбит. Ол аата 1957 сыллаахха дьыалатын усталлар. Гаврил Васильевич Ксенофонтов киэн интэриэстээх, сүрдээх талааннаах учуонай киһи буолар. Сурукка киирбит сүрүн үлэлэрэ ойууннааһын, Азия норуоттарын религияларын уонна культураларын историялара, сахалар үөскээһиннэрэ буолар. Ону таһынан тылга уонна сурукка, бичиккэ анаммыт үлэлэрдээх эбит.